So lam abang ning kangsamse alamthe ke lapulo. Neli ahok lo kedamtang abang ke MP election aphrang neli BJP chepa-okdunlo. Alanglitum kaningje halaso ahut kaningje abang ke khei lapen longri apharman klemji pulote ruling along nangji. Ruling alongsi dolo pulote nang khei apharman le klemji seta unpo. Halabangso alam ningje te si neli sitame dunlo. Mane ko-an ahok ma alam ateng pen latum klem ma klem klem ma pu neli hadak langdunlo. Amat haladak abang ke khei longri apharman keklem un ke aphi alam lo. Haladak ke Hemprek kehang lapen ilitum alongri itum akhei aphan chepejok-ik ke aphi alam lo. Alangtum aphan kapehaidunvek, kachoklemdunvek a-leaders atum aphan anta alanglitum haladak ke kachinek saidi. Inghon thekthe, a-contract pipo, jatpo, anke a-bill pipe ningkan pho ningkan throk pending po mu pipo atire pache-ot krai lo kosonsi alanglitum aphan le kivi. Lasi ilitum akhei aphan kapejokji ke heloving alam. Alanglitum party angbong an sitame chinghon thekthe haladak. Lasi neli theklonglo haladak ke dunji pulote chubai thekpik nangji haladak ke. Chubai theksok nangji, election apor seta kali ke la kagos bonaipo, ronpo, mo election jutlote konat ne laso apor abang ke a-form nangjuma nopo juma konat ne lo ke varji lason haladak ke. Lasi lahai langlo, emethang akhei aphan kachingjinso dokok. Athema ili ke lason ke thekthedet, ili khei sentiment kedo atum ke thekthedet lason lasi. Emethang akhei aphan chingjinso do amatsi laso party along dobom pulote mo emethang asomar lapen emethang amat seta e-ode dur heno dari. Lapotsi kai la khei longri apharman karjap thip asong ke APHLC lo, APHLC pen akaprek ke avedetlo, non amat ke kosi chedam thu nangpo pu mathasi neli sitame chevang thulo, kai party thot chevanglo lapen pini neli rat angno si ningjelo, thirthip pensi neli klempo dampo dopo. Nang dam do-olang, APHLC along kevang-ilang dopiklang neliphan nangdampo mo netum ta vangpo. Lapen CM amethang amat seta aning achethe avelo. Athema leaders aphan ta aning chethethelo, rat aphan ta aning chethethelo. Athe alangli ahin pen kepu abang ke athak ke BJP nangchekrongpo, arlo abang ke BJP chekrongse. Hadak ke vote abang APHLC nangsi dampo, ili bai thekthelo non ke pusi vansi CM aphan ningjelo lasi. BJP aphan ning achetheji akam avelo. Lake kachubai longlo pu pen neli pulo ke BJP along kachubai thekpik nangji pulo mati. Kachubai longlo ningjepo. Ante doma ave mama non kedamtang sitame neli hapu damji office ta dak APHLC ke vote bat bom den. Nearest lo kehaiji aphan. Mane 1300 ne ko-an ne 1200 ne something lasonsi tuchotlo. Ante non ke ave pute alanglitum kachubai bi pulote lake angthek abangsi peklang nangkok. Non ke angthek hapu ke klang-etlo ke ante APHLC arni klang. Lahen lasi kachubai alam thekpik nangji hapu ke dodun ke. La thekthe atum ke cheplang delo dak. BJP along pen family, poriyal 72. Ilitum APHLC along nangjoin un thudet, Congress inut do, anpar ke BJP isi lo. 71 ke BJP lo. Lapen ke aphrang ilitum along CC committee a president lo alangli, Sar M Teron akehai. Alangli ta BJP along ke kachomat kedor lo pulo, ladak ke thang kapachobei saisi titi pu. Kapachobei saisi titi pu alangli methang masi pini ningjelo. Lasi alangli itum APHLC along nangchevoidun thu-etlo, nangcheroidun thu-etlo. Lapen non ke APHLC ke Chinthong thu ke matha nangnelo, lake haivek pu ke theklonglo. Kachini ke halatum BJP anchotlo pupu ke hedi. Hala Bongo Sena, Bihar Sena atum aphanta choi hong thorong pa jing choi krai titi arokom ahut pen pusi arjulong. Lapen ha Nilip anatthu pen nat nene pen monit BJP thakthak si vanpo, dak nangpeklangpo titi tanglo. Amatsi ajahak atum ke la abatai batai along along photo pachikupdun thu-ong amat kaselet thulo pu anlo pu la BJP atum ma chomatha. Hadak ke itum APHLC amonit kedundelo lake theklong. Kedunde ongsi komatne a limestone, komatne a stone quarry pi neta kangkir pi kadokave ta keklemlo pi APHLC atum amat non. Seta iko, seta halatum Glass Corner aphan ke ingkir haihe. Lapen hala kopoi Bhandar, Hanuman Bhandar aphan ingkir haihe. Lapen ke hala Bongo Sena Bangladesh pen kevang 1,60,000 Hindu Bangladesh atum pu NRC along amen kave atum. NRC along amen ave pulote lake India aso kalilo. Halatum aphanta plung haihe. Karbi atum aphan kiplung hai ke. Eviction ke Karbi atum aphan ta klem lapen Garo atum aphan ta klem. Lapen Naga atum aphan ta klem, Boro atum aphan ta klem. Eviction abang ke. Seta Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan ke lake ari chekop dop daplo itum CEM thu ke hadi klem herlo kaphere lapu yo.